जे borokno nung puila priority swnamri toniyata. Phiaba bini puila priority ukhai nung kwsikkwrwi na. Je borokno nung chajago, a borok khai no tangwi chajagya. Tabuk aboni khai kunu kok thaisi kwrwi khana. Tabukni dino kwrwida. Phun jotono nijini yagono tonio. Haipano wansuknai de nung. Reply 2-3 ni pore wono tangwi mankhana hinui. Nung kobor tatamo, kobor yana ble. Hingke tangwi nung nini jorano aswk nosto khai tong. Bo jotoni bagwi no phiri, sudu nini bagwi simisi busy. Nung hingke o kok no tabuk phano si buji maya ang tongkho. Hamjagwi da thangka tamo bono. Bono karwi tongwi maya dang tongkha tamo. Bono mana bagwi da tabuk khai sakno swkmai sisinai. Hingke nini thani, nini tamo tongruk sinaisa. Bwswk kha khawi 10 bar ignore wngmani yago lobo. 11 bar message rok rohornaio na. Bono online nugwi bini reply phaiana hinui nasingwi tongo na. Nung na wngna ble abo na. Tabukbo jora tongkho. Swnamnani. Hamjagma to lobo hamjagmano. Jora tongkho. Tabuk sakno samungo swnamgadi. O bwkha bisingni phalto kwsano twiwi toninani battery di. Mungsa point kwrwi aboni. Je wngnai hinkhe nini bono wngano. Nung sai phano mangala ka phuru.